Selles saates kohtume mehega, kelle elu kujundasid kaotus, sõltuvused ja aastad tänavatel. Ta kaotas oma isa 6-aastaselt otse oma silme all. Kodus jätkus vägivald. Põgenedes selle eest langes ta sõltuvusse. Tulid alkohol, narkootikumid ja järgnesid aastad kodutuna. Tema elu keerles valu, vangistuse ja ellujäämise ümber. Aastaid tundus, et väljapääsu ei ole. Mäletan enda lapsepõlvest nii palju, et oli pidevalt peres sükseid nagu nii-öelda konflikte ema ja isa vahel, mis tulenesid siis alkoholi liigtarvimisest, mida mu isa siis harrastas aeg-ajalt. Aga see on ka kindlasti üks asi, mis on mulle nagu tulevikus nagu võib-olla, et tihtipeale ema käis pikalt tööl, tal olid 12-tunnised vahetused ja kui ta koju tuli ja isa oli jälle purjus, mina mängisin oma mänguasjadega tavaliselt, ma ei saanudki nagu aru, mis toimub, sest et ma mäletan, et kui isa oli joonud, siis ta oli lõbus, nii et ma ei teadnud, miks ema ta peale vihane on. Aga samal ajal, kui nad kaklesid, mitte nagu kaklesid, siis mu isa oli siuke 2-meetrine mees, et ta ei olnud väike mees ja mu ema siukene väike naine, siis see oli pigem ühepoolne kaklus ja siis ma vaatasingi niimoodi kurbade silmadega mõlema poole, et inimesed, keda ma kõige rohkem siin maailmas armastan, siis on üksteise vastu pöördunud ja seda nagu oli nii valus vaadata. Seda mäletan nagu tänase päevani ja isa oli siukse karmi käega, jah, ma mäletan, et väga hästi on tänapäeval mu ema öelnud, et siis, kui ma veel pättusi tegin, siis ema ütles, et oleks isa praegu elus, siis see saaks nii, mis koliseb. Aga see, mis kodus ema-isa vahel toimus 4 seina vahel, et see oli nagu see, mis vaata, kui sa oled väike laps, eks ju, siis sa armastad mõlemaid enda vanemaid ja kui nemad omavahel kaklevad, siis sa ei teagi, kumma poole nagu vaadata ja nutta, et tihtipeale ma olin üksi kodus ja kartsin ja nii edasi, aga olid ka head ajad, võib öelda, et sai käidud igal pool vanematega nii-öelda ka loomaaedades ja sellistes kohtades ka, et täitsa nagu mustvalge see ka ei olnud see lapsepõlvelt. Aga siuksed eredad mälestused, jah, on võib-olla need, kus minu isa siis kakles ka onuga, et need ei olnud niisama kaklemised, et seal olid küll seinapeegel pähe puruks ja siis õllekannuga pähe ja et see verd ja kõike seda sai lapsena nagu kogetud ja nähtud. Ja seda ma mäletan nagu väga hästi, kui oli see niisugune külm talv, veebruarikuu ja veebruari algus täpselt ma ei mäleta. Ma olin 6-aastane vist või 7-aastane ja mu isal hakkasid mingid krambihood pihta. Mu ema oli just töölt tulnud, et hea, et ta nagu juba koju jõudis, et mina nagu väikse poisina seal olles siis selles olukorras olnud, kui ema ei oleks olnud, siis oleks mul kindlasti paanikavoog olnud, mis nagunii oli, eks ju. Aga siis, kui isal need krambihood hakkasid, siis mina ja mu ema nagu mäletame minu isa nagu just siukese naljamehena, et ta tegi alati nalja ja et ega siis kohe esimese hooga ei saanud ka aru, et kas ta lollitab või mitte. Aga need krambihood hakkasid niimoodi pihta, et üle kogu keha vappus ja alguses nagu ei saanudki nagu aru, et mis toimub väikse lapsena eriti ja siis ma karjusin issi, mis toimub ja siis ema läks paanikasse ja sai aru, et midagi on valesti. Saatis mind siis nii-öelda teisi tuppa ja siis ma olin paanikas, ma sain aru, midagi on valesti. Aga me elasime niimoodi, et allkorrusel elas veel siis minu tädi ja minu tädi ka väga palju valvas mind. Nagu, et ma olen talle väga tänulik täna, et kui mul olid rasked ajad väiksena, siis ta oli nagu minuga olemas.
ja ta oli siis minuga koos seal köögis, samal ajal kui ema seal üritas turgutada minu isa teises toas. Kutsus ema siis politsei, kiirabi ja me vaatasime aknast välja tädiga ja küsisin tädilt, et kas mu issiga saab kõik korda. Ja siis ta ütles, et jah, saab. Ja siis pärast tuli ema ka sinna kööki ja siis vaatasime, ema tuli lohutama mind ja siis ma küsisin, kas issi tuleb tagasi. Samal ajal kanderaamiga viidi siis nii-öelda seda minu isa keha välja majast ja jalad ees ja lina peale tõmmatud ja siis ema ütles mulle, et ei, et isa ei tule tagasi. Et ma küsisin, kus ta läks, siis ta ütles, et ta läks üles Jumala juurde. Et ma nii hästi mäletan seda, sellepärast me käisime ka väiksena pühapäeva koolis, ma väga ei mäleta sellest midagi. Aga mingid kaadrid mul ikkagi silme ees on sellest, aga et ka minu emal on siis nii-öelda Jumalaga mingid kogemused, et ei ole täitsa null. Ja selline niisugune olukord, mis on tegelikult nagu minu elus aluspunkt sellele nii-öelda mineviku traumale, mis mul tekkis lapsepõlvest. Kui siis nii-öelda mu ema jäi mind üksinda kasvatama ja siis mul oli palju vaba aega kooli kõrvalt. Ma otsisin tähelepanu ja otsisin võib-olla valest kohast vanematelt niisugustelt kambajõmmidelt ja eks see kambavaim ja kõik see, et kuidagi seal kambas püsida, siis ma pidin tegema lollusi ja kui ei teinud, siis ei saa kambas olla ja kõik see. Ja siis sellega kaasnesid alkoholi tarbimine, noh, kui saime kuskilt mingisugune kodutu kuskilt poe kõrvalt ostis meile, hea kui ostis, eks ju. Et kõik see algas seal teismeeas. Lahjem alkohol, pärast kanep ja siis juba tuli, ma mäletan seda, et ma olin 13 kanepi suitsetaja ja 15 siis, noh, praktiliselt ikkagi veel laps ju ja siis juba tegin amfetamiini, et ema ei osanud isegi kahelda, kahtlustada, tähendab, millega tema poeg tegeleb ja tegelikult ma koolis olin väga kõva spordipoiss ja ütleme niimoodi, et ma olin laisk, aga ma sain oma õppimisega hakkama, kui oli vaja. Ja siis aastate pikkude tarvitamine, alguses oli nädalavahetust, et pärast juba ma hakkasin müüma ja siis ma juba tarbisin iga päev ja ma jäin võlgadesse ja lõpuks see lõppes sellega, et ma kodust siis ka varastasin ja mulle näidati ust, ma läksin oma teed ja siis ma olin kodutu mingisugune 7-8 aastat niimoodi. Ja noh, et minu kodutu elu ei näinud välja siis selline, nagu te võib-olla kujutate ette, et kuskil Balti jaamas on mingisugune mustade riietega maha pandud mütsiga kerjus, et olen olnud sarnases olukorras, aga ikkagi olen kuidagi välja võidelnud, kuna olen noormees. On seda jaksu olnud kuidagi, aga ma olen elanud siin-seal ja ma mäletan seda, et kõige need vastikumad mälestused olid, kus ma olin üksinda maha jäetud majas Raua tänaval, et täna enam seda maja pole, nüüd on sinna uus peale ehitatud, aga see oli pikk aeg, see on niisugune puitmaja 2-korruseline ja kõle aknad kinni löödud, aga see oligi nagu niisugune nagu pättide kogunemispaik seal ja siis ma olin seal üksinda ja vesi tilkus seal, rotid jooksid seina sees ja siis mõtlesid, et vau, et kuidas ma nagu siia sattusin. Sellisesse olukorda, et ema elab mul ilusti oma perega Nõmmel oma majas, neil on kõik finantsolukorrad kõik hästi, aga ma ei rääkinud neile, mis toimub, sest et milleks ma koorman neid enda muredega, eks ju. Ja lõppfaas oligi see, kui ma olin kuskil garaažis, ongi maha jäetud garaaž ja siis olid verised süstlad mul ümber ja mõtlesin, et kus ma selle nööri saan, mis katki ei lähe, sest et ma proovisin endalt elu võtta, siis nöör läks katki, aga et otsida siis selline kõvem nöör, et endale elule siis lõpp teha.
kuid ka kõige pimedamal hetkel muutus midagi. Ühel päeval Murtuna ja Põlvili kiriku ees kohtas ta pastorit, kes lihtsalt kutsus ta sisse. See hetk viis ta lootuse külla. Teekond ei olnud sirgjooneline, tuli ka tagasilangusi, kuid samm-sammult hakkas ta elu muutuma. Seekord ta ei andnud alla. Kui ma olin mitu korda juba vangimajas olnud nii-öelda tihe külastaja seal, siis ma tundsin üks hetk, et ma enam ei taha sinna sattuda. Ma elasin naisterahvaga ja elasin Paldiskis, aga meie suhe oli hästi toksiline. Kogu aeg tülid, kaklused, pidev tarvitamine, mitte midagi ilusat. Ja siis mul nagu sai sellest nagu villand ja ma mäletan seda, et ma olin kunagi väga osav pikanäpumees, et ma käisin poodides vargil ja ma ei ole selle küll uhke. Täna mul on väga häbi selle eest, aga ma olen oma karistused kõik kandnud ja peale seda korda, kui ma võtsin selle viinapudeli poest, mõtlesin, et jälle nüüd on lõpp käes, et tahaks endalt elu ära võtta ja sellised nagu masendavad olukorrad olid mitmed korrad ennem Jumalat ja ma jõin viina, ma mäletan, ma loopisin selle pudeli puruks. Ma olin kuidagi sahmerdanud endal selle T-särgi katki, mul olid põlved verised, vähemalt nii palju, kui mulle on öeldud, ma isegi ei mäleta väga hästi, aga ma olin väga halvas seisus. Ja siis ma sattusin kuidagi sinna nii-öelda Nelipühi kiriku ette, et alguses ma ei teadnudki, kus ma olen, mingi hoone, väga ilus süke kolossaalne, et Paldiski Nelipühi kiriku ette. Ja siis ma nutsin seal, ma mäletan seda. Et mul ei ole nagu häbi tunnistada ja nutmist, et tõesti mul oli ükskõik, ma tahan normaalseks saada. Ma tundsin reaalselt, et Jumal aita mind ja ma palvusin Jumal, et mis ma nüüd teen, kuidas ma olen jälle sellises olukorras, et see nagu oli nagu nõiaring nii-öelda kogu aeg kordus, et saad korda enam-vähem, siis jälle nõiaringid. Ja ma kolistasin seal midagi ja siis tuli üks mees sealt kirikust välja, pani mulle käe õla peale ja ta ütles, et mis sa siin kolistad ja tule tuppa ja sööme küpsist, joome teed ja vaatasin väga sümpaatne mees ka, et läksin sisse ja Ragnar Lainesaar, tema ja siis pastor nagu ja väga meeldiva jutuga. Kohe tekkis selline nii-öelda usaldus temaga, sest et kuna tema rääkis ka enda loo mulle, kõik tema mineviku saaga ja kõik see, siis tekitas nagu sellist vendlust või seda, et nagu, et mul on ka selline minevik, et kui tema on nüüd pastor ja aitab inimesi, et miks saaks mina sealt välja tulla, eks ju. See hetk, kui ma teda nägin seal trepi peal istumas, ma ei mäleta täpselt, kas ma siis tulin kogudusse või olin ma siin millegiga tegelemas, aga seda ma mäletan jah, et me kohtusime ja ta istus seal trepi peal ja ta oli minu arvates ka natukene purjus, aga ta oli löödud lihtsalt, ta oli katki ja kuidagi kus niimoodi välja, et ma tundsin, ma pean ta sisse kutsuma ja midagi muud mul juua pakkuda ei olnud, võib-olla alkohoolset me siin ei paku, aga ma ütlesin, et tule sisse, et joome teed. Et polegi vaja juua alkoholi, et joome hoopis teed. Ja nii ta tuli ja nii me hakkasime siin rääkima ja nii see asi siit alguse sai. Ja siis ma hakkasin kirikus käima. Kõik sai nagu korda, kuid ma olin ikka selles toksilises suhtes edasi ja tegin neid samu käitumismustreid jällegi kordasin, et narko, alko, peod, asjad. Ja siis ma sain aru, et ma elan nagu kahepalgelist elu, et nii ei saa ja lõpuks siis ma võtsin ennast kokku ja ma läksin Lootuse külla. Et mul oli veel kohtukull virvendamas silme ees, ma mäletan, et tegelikult kui ma ei oleks Lootuse külla läinud too päev,
et siis ma oleks vanglas lõpetanud, sest et mul tulid mingisugused vanad asjad tagantjärgi. Aga ma ütlen, et ma olen väga tänulik Jumalale selle eest, et ta juhatas mind sinna. Et kõik teed oli nagu nii kitsaks lõigatud ja tänu sellele ma saingi päästetud nagu. Ma usun, et Risto niisugune liikumine seal Lootuse külla tegelikult algas ennem üldse, kui Lootuse külla ta jõudis. Mina mäletan Ristot, kui ma käisin 10 aastat tagasi vanglas ja meil oli niisugune istumine seal kinnipeetavatega, seal olid erinevad mehed niimoodi järjest ja siis tuli ka Risto sinna. Ja ma mäletan, et kui ma vaatasin Risto poole, siis ma vaatasin talle otsa, ma nägin, et kuule nii lahe tüüp, et no nii kahju, et ta siin vanglas istub ja andsime, ma mäletan too aeg niisuguse endast parima, rääkisime kõik Lootuse külas sellest elust, mis siin on ja siis lihtsalt läksin minema ja nüüd oligi vist aasta 2 hiljem Risto jõudis siia Lootuse külla ja mul oli nagu nii lahe näha teda, mõtlesin, kas tõesti see on seesama mees, kellega ma koos seal vanglas kohtasin ja kui ta tuli siia, siis muidugi ta oli alguses väga halvas seisus. Tal ei olnud kohta, kus elada, ma mäletan, et tal ei olnud palju mingisuguseid asju midagi kaasas, ta oli väga nagu luu ja nahk ja niimoodi, nii et ja muserdunud elu poolt ja ka väga niisugune, kuidas öelda siis nagu ebastabiilne alguses, kõik need emotsioonid ja tunded ja kõik see möll, mille seest ta nagu tuli, aga kui ta jõudis siia, siis esimesest päevast mina nägin seda ka, et tegelikult on üks lootus tema elu puhul. Et Lootuse küllas ma siis olin kokku, tegelikult olin 2,5 aastat, aga 1,5 aastat sellest oli niimoodi, et kõik oli tore, ma olin lõpetanud programmi ja sain kodukülastusel käia. Ja siis toimus mu esimene langus. Ehk siis sain valede inimestega kokku, vanade tuttavatega ja tarvitasin. Olin samas augus põhimõtteliselt 5 päevaga, kukkusin veel sügavamale kui varem aastatega ja siis läksin tagasi 5 päeva pärast, et tahtsin meeleparandusele tulla ja tulingi, sest ma sain aru, et et kui libe on tee ja kui lähedal võib olla surmale inimene, kes tarvitab igapäevaselt. Ma usun, et niisugused suurimad väljakutsed temal oligi ka see nende narkootikumide tarvitamise tõttu ja üldse väga impulsiivne käitumine, et kui mingisugune olukord tekkis, siis tal tihti ka kohe nagu tundeld endasid ülesse ja siis vanas elus harjunud, mismoodi neid probleeme ja asju lahendama, et ma nägin seda pidevalt, kuidas Risto pidi teinekord rahulikult hingama, palvetama ja lihtsalt nagu maha rahunema, et neid olukordasid asju lahendada. Nii et ma usun, et üks kõige suurem asi, mida Risto siin Lootuse külas õppis olemise ajal, oli lihtsalt see, et kuidas siis nagu olukordasid nagu tervelt lahendada. Ja teine asi, mis ma nägin ka Risto puhul, mis tema jaoks oli hästi tähtis, oli tema reputatsioon, tema minevik, tema sõbrad asjad. Nii et kui ta tuli siia Lootuse külla, siis see oli ka üks asi, millega ta pidi nagu tegema siis nagu rahu või leppima, et uues elus kõik see vana tuleb täielikult maha jätta, et ma ei saa mitte midagi nagu sellest vanast elust nagu kaasa võtta sellest uude ellu, aga kui ma olen astunud sellest uude ellu, tuleb mul kõik maha jätta. Vanad suhted, vanad sõbrad, vanad tegemata jätmised, asjad ja need olid need otsused, millega Risto siin Lootuse külas vastamisi seisis. Ja seal olid sellised võitlused tal. Mingil hetkel ta kukkus tagasi vanglasse. Aga sealgi ta otsis Jumala abi ja käis Jumala teenistustel ja kohtus vaimulikuga. Aga täna tal on olnud mitmed heitlusi, ma tean, enne kui ta siis jõudis sinna, kus ta täna on. Aga siin oli üks palvekoosolek, ma mäletan, kui kolmapäevane päev, kui ta tuli palvekoosolekule ja palvekoosolek oli lõppemas ja me saime rääkida omavahel ja kuidagi tundsime, et palvetame koos ja seal oli see moment, kus me tegime päästepalve Ristoga ja ma nägin, et püha vaim oli puudutanud teda, et see oli niisugune võimas moment ja võib-olla ka selline pöördeline tema jaoks, et
ta oli vägagi kaugel sellest Jumalast, Kristusest, Jumala sõnast ja mul oli endal samamoodi niisugune kontrast, et ma tegelikult, kui ma kirikust tulin, ma ei teadnud sellest midagi. Ja see kõik oli nii võõras, et mulle tundus, et tal oli samamoodi. Muidugi inimeste taastumislood on nagu erinevad ja me ei saa kuidagi nagu kedagi nagu ühe pulgaga lüüa, et nüüd tuli ja tema elu muutus ja Risto puhul ma mäletan ka seda, et vaatamata sellele, et ta nagu andis oma elu täielikult Jumalale, ma nägin seda, kuidas ta pisar silmis, võttis Jumala oma südamesse vastu, aga peale nagu esimese aasta lõppu ta jäi siia edasi ja siis ta käis ka linnas ja vot seal olidki needsamad kiusatused ja needsamad vajalikud õppetunnid, kus ta sai kokku ühe vana sõbraga, kellega tegelikult poleks pidanud kokku saama ja sealtki hakkas tarvitamine. Aga mis oli hästi tore selle puhul oli see, et ta jõudis ka väga ruttu tagasi, nii et 5 päeva pärast oli juba tagasi Lootuse külas, sai oma väga valusa õppetunni kätte, milleks oligi siis kõik see, et vanad sõbrad, kellega pole mõtet kokku saada ja edasi ta juba jäi püsima ka. Et kõik teed olid jälle nii katki, vanemad ja kõik olid minu vastu ja kui ma läksin tagasi, läksid asjad palju paremaks, et sain kohe seal haldusjuhiks. Mitte kohe, ma lõpetasin siis uuesti A-taseme, küll see kestis vähem aega, aga seal ongi sellised reeglid, eks ju. Ja siis juba haldusjuhiks seal kohapeal töödes. Siis ma sain vabatahtlikuks päästjaks ja sain kogukondasid aidata, toidupangad, kõik asjad, kus ma sain võimalikult palju nagu aktiivne olla teiste aitamises. Aga ma tutvusin ka ühe naisterahvaga, ehk siis minu tänase abikaasaga, et nagu nendega inimestega tutvumine iseenesest ei ole nagu reeglite vastane seal, aga juba suhete loomine on ja siis lõpuks nagu läkski meie nagu suhtlus nii kaugele, et ma otsustasin, et ma tulen sealt 2,5 aasta pealt siis ära. Ma seda teist taset lõpuni ei läinud küll, aga ma rääkisin kõikide töötajatega, kõik oli nagu väga rahul minu otsuses, kui ma tunnen ennast kindlalt ja on ka tänase päevani. Et ma tulin ära ja siis läksin tööle kohe. Tänase päevani ma ei tarvita midagi, olen abielus 5. september siis 2025 abiellusime, et väga hästi läheb, ei saa midagi olla tänu Jumalale. Et käin ka Rapla vabakoguduses, mis on nüüd minu oma kodukogudus, siin on kõik nii mõistvad ja toredad, et ma räägin, et tuled siia majja, tunnen ennast nagu kodus, et kuigi kodu on 2 minuti nii-öelda kiviviske kaugusel, eks ju, aga... Kõige suurem muutus oli minu jaoks see, kui ma nägin, mismoodi Jumal sai tema elus reaalseks. Ma mäletan seda, kui ta võttis Jeesuse oma südamesse vastu, ta tegi seda kogu südamega, ta oli nagu pühendunud Jumalale ja ma mäletan, mismoodi alati, kui ta jutlustas, siis lihtsalt Jumala vaim teda alati juhtis. Nii et see andis mulle tohutut lootust, et kui ma näen, et inimesel on üks niisugune tugev suhe Jeesusega, siis see annab mulle kohe kindlasti lootus, ma tean, et tal läheb ka hästi. Ja ma usun, et see armastus temal Jumala vastu, sest et selles põrgus, kus ta nagu välja tuli, kus tal ei olnud mitte midagi, kus keegi ei tahtnud teda näha ega tunda, täna see mees on hoopis teine mees, isegi välimuselt. Kui ta tuli meie juurde, oli väga niisugune peenikene, täna on ta niisugune suur ja trenni teinud ja kõvasti. Nii et see nagu kiirgab temast endast välja see armastus Jeesuse vastu. Kui ma vaatan Risto elu peale täna, siis need on 2 erinevat inimest absoluutselt. Ja see juba, et eks mis see näitab, lõpuks näitab see, kuidas see päris eluga hakkama saamine siis on. Ja minu arust Risto teeb täna väga hästi. Ta käib tööl, ta on tegelenud oma võlgadega, ta on vaba oma võlgadest, ta on abielus ja ta käib, ta on koguduses täna, teenib Jumalat. Need jutuajamised, mida me täna räägime, ma lihtsalt räägin Ristoga ja ma saan julgustatud sellest. Ja see on absoluutselt teistsugune jutt, mida me rääkisime seal 7 aastat tagasi seal kiriku trepi peal. Ja ma näen, kuidas noor inimene täis lootust, täis tahet, silmad säravad.
lihtsalt see on hoopis midagi muud, seda saab teha ainult Jumal. Ja lihtsalt tohutu tänutunne on, et ma võin olla tunnistajaks ja näha seda, mida Jumal on tema elus teinud. Et see on see lootus ja mis meil on issandas. Ja Jumal õnnistagu Kristot. Nüüdseks kõneleb tema elu hoopis milleski muust. Ta on vaba sõltuvusest, tal on pere, kodu ja ta teenib teisi. See, mis kunagi tundus võimatu, on saanud reaalsuseks. Tema lugu näitab, et ükski elu ei ole liiga katki, et seda ei saaks taastada. See on tema 180-kraadine lugu ellujäämisest sügavama eesmärgini.